Txij ntua poj niam lub Valentine los txog tag niaj hnub nim no, muaj li ob lub hlis lawm thiab ntag lauj, tuaj khiav tuaj tau khiav tuaj rau nyob pem hav zoov pem no. Hnub no ho yog hnub dab tsi thiab? Yog hnub 14 thiab lub 3 hlis ntuj. Hnub no ces txog txiv neej lub Valentine lawm thiab ntag. Mus tsuag tsuag nram tsev nyob tsam lawv cov poj niam ho khiav tuaj pem hav zoov, khiav mus pem hav zoov tag ib yam xws li yus lawm thiab. Mus dam lawv poj niam, dam lawv cov dam zos, yuav mus kuam lawv cov poj niam nqa khoom dab tsi tuaj rau yus thiab ntag lauj. Hnub no ces yog hnub 14 thiab, lub 3 hlis ntuj lawm ntag. Txog ntua pab txiv neej lub Valentine lawm ntag lauj. Xov tooj ho no thiab na, nej puas pom lub xov tooj no thiab, yog 14 thiab 3 hlis ntuj hnub no na yom. Txiv neej lub Valentine lawm yuav mus nrad los, yuav mus nrad yuav mus yuav khoom ntawm poj niam los. Niaj hnub nim no ces yuav mus yuav khoom ntawm poj niam los tam sim no.